Ka Meghalaya Society for Cultural and Folklore, MESCAF, chirup i yakrehlang ka chnat Cultural and Creative Studies NEHU Shillong, wa ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ha ka 22 tarik uni u bnai da pynemburom ki ya ka World Folklore Day ha District Library Auditorium Mynthong Jowai, hei emlang u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing kam u kongsan, u Wanphrang Kasah District Librarian West Jaiñtia Hills District kam u symbud kongsan, hei sakhi lang u Professor Desmond Kharmawphlang, u Hercules Toi, Principal ka Kiang Nangbah Government College, ka Dr. Rimika Lanong, Executive Member MESCAF, u Pynjanai Mallai, President MESCAF, wa u Bari Kupar Paswet, General Secretary MESCAF. Hawa klam kam u kongsan u Daloi da pynsñiaw hajrong i emkaam u pynneh pynsah yei ktien tynre, ki sur ki rwai tynre, i chaad wa ki riti dustur wa da yoh pateiñ na ki manchwa longchwa. Ong haroh u wa ki paidbah ka Meghalaya toh kiwa em bhah, neibhah man ki kiwa mahajon ha ki dustur riti, deiwa ban jur leh wow pynemkaam ya ki wei wow pynneh pynsah. U Daloi da kyntu leh ya ki khynroo khyllood kiwa man ka pateiñ wow ñiaw kor wei pynemkaam hok yei sap wa da yoh na ki manchwa, iwa man kam i e sñiawbha yow pynyoo i chakri ya ki imlang sahlang. Heijooh i por leh u burom ya ki ktien thylliej, ka dustur riti wa jooh pynemkaam. Neiliang u Wanphrang Kasah da klam u hajrong i emkaam u pynneh pynim ya ki riti dustur, hanlada hap u lai luti deilang chirup wa i kylla ka juk katni. Wei pynsñiaw leh yei bynta ki khynroo khyllood wa katni wa kammon u thooh yutip wei wow pynku chaphrang yei rwai tynre, ki ktien wa ki khana parom. Neibhah wa ka folklore ym mut ko du kat ya ka pateiñ wa da lai, tangwa man ko leh ka yingkieñ wow pteiñ cha ka mynried wow wan. U Professor Desmond Kharmawphlang khana u wa ka Meghalaya Society for Cultural and Folklore, MESCAF, hanla man ko wa dang dap chisnem i lai luti leh, tangwa da ye ko u pynman ki rynsan pynneh dustur ha Shillong wa ha Jowai, hadeilang i pynkhreh wow pynheh pynkrah ya ki kaam sa cha kiwi won ki bynta ka jylla Meghalaya. Ka Dr. R. Lanong da khana ko yei tynre wa i emkaam ka folklore, wei yei kyntien folklore da pynmih nyngkong da u English scholar u William Thomas ha u snem 1864. Da batai bniah ko wa ka folklore man ko ka lad wa khroo u pynneh pynsah yei ngait tynre, ki parom, ki rwai, wa ka phang yow sñiawthooh ya ka dustur kawa wan pateiñ na ki manchwa longchwa. Neiliang u Hercules Toi hei klam pdiang sñiawbha yong o ha kani ka sngi ong u, ka folklore man ko kam i kynmoo wa im wa pynwandur ya ka imlang sahlang. Wei man ko leh kawa em yatoh namo chibynta ka National Education Policy, NEP, khamtam hei wow pynku yei rukom puræ dustur riti. Ha kani ka sngi da em leh i pynyurong ya ki jait tynre waphær waphær. Toh ka parom chaphang u Woh Ryndi wa ka Li Dohkhang. Chisien ha ka chnong Sutnga em uwi u bru u pyrtuit u Woh Ryndi Sutnga. Uni u bru man u leh u bru uwa heh rim na ki syiem Sutnga kiwa mih na Sutnga. Uni u bru man u leh u bru uwa chong khynroo, neibhah em hi man kawi ka kynthai khyllood kawa yoosuk u ha katæ ka chnong ka thaw. I wi i jingsñiawsuk yong dooh yong uni u Woh Ryndi toh i kaam lai khwe. Heipor wa leit yong oo neipor lai khih jooh lai khwe bha u. Tæ poi kawi ka sngi, ha katæ ka sngi ko sñiaw kwah u lai khwe. Dang step, tæ khai u dang step, tæ pynkhreh pynkhroo u ya ki tiar ki tar lai khwe yong oo, deilang wei ja song. Tæ mih u dang step, wei manda poi u ha katæ ka wah, ko pyrtuit ka Wah Khyrwi ne. Tæ chong sngi u heitæ, tang ka da toh hi ka sngi thaw yoh u tang kawi hi wa leh ka dakha. Dang ku, dang ku, cha katæ ka um, poi u heitæ i thwai wa yallu. Dang chong u heitæ chong khatduh u ha katæ ka janmiet hachwa u wan u cha chnong. Katwa chong u heitæ, dang u chi pyrsiet, dang u chi pyrkhat yong ka pyrsiet khwe yong oo. Dang kawi ka dakha heitu i bam iwa booh ha ka pyrsiet khwe. Tæ hun i mynsiem yong oo, tang u woh ka wut katæ ka dakha thap u ka hapoh ka khara, dep tæ li wan u cha chnong cha thaw yong oo. Manda poi ha yung, da sum da sait u, wa da syier u la katæ ka khara dakha. Tangwa tip i yi re yi u tyndep ya u tæ mali wa katæ ka dakha katæ ka miet. Manda poi ha step ka la, lai jur re re chan lai khih, lai khih. Manda poi ha luti tæ kynmoo, o, manda poi ha yung yow chet katæ ka dakha. Tæ manda poi ha yung, itæ i yoo yong oo, da pynphylla ki oo, wei leh. Yoo toh, i yung yong oo da khooid ki. Heitæ da pyrkhat u boi ki pyrsa yong nga ma ai, kiwa lai pynkhooid ya ini i yung yong nga. Ki man i mynsiem wa khooid i yung nong. wa dih ja, dih jhur. Yow chan. Hei tæ da pynmut rusi ko ya u. Da pyrkhat ya u. Boi ja ki jan yung jan sem yong u ma ai, kiwa wan hei sngi heipor ym em u. Hei tæ da pynsmat u ya i u lai tylli cha kitæ ki jan yung jan sem. Ade, yi ma ai wa leh ini ka, wa pynkhooid, wa pynlang ini yung yong nga, heipor ym em o hei sngi. Manda poi hei tæ, tæ katwa da poi kitæ ki jan yung leh, yi tip ki hei tæ, em wa leh ini ka yong o, ong yi tip ki. To, da e u ya tæ, manda poi kamtæ chi kamtæ, kamtæ chi kamtæ, kitæ ka sngi dang lai dang khooid yung yong o. Da khyndiat u, da phylla chooh u, tæ da booh u kawi ka sngi, wow yang u, yow peit u, iwa leh ya i kam yong u. No? Poi kawi ka sngi dang step, da pynkhreh biang u ya i, ya u ki ksaw yong u chalum, khnang wa yow leh ki pynwit ya, pynthut ya i jingmut jingthmu yong u. Da lai u sor u chong hei tæ ka dong, hei thaw yoh de ki bru, manda poi ha ka chiteng sngi, da la nang ka chnong ka thaw waroh. Hei tæ, peit u, nongchooh u tæ u khara, wa thap u ya katæ ka dkha, kawa da yoh u ya katæ ka wah khawi, ni iwi i dur, iwa miat khyllood bha, katæ toh ka kynthai khyllood, ka dkha, kawa kylla cha ka bru. Ya katæ ka dkha, da khyndiat u, da yoh u, wa da tau bha sakhiat u ya katæ ka dkha, da yap bieit u ka. Lau chulai ksoh u miat ha kti ko. Da tyrwa u wa lynti ya katæ ka dkha. Wow chong wow sah ko u, wei da kular u leh yow ri yow syndong ka, hadooh u kut ki sngi. Katwa kamtæ katæ ka dkha wa kylla bru, da man jur ya i tæ wa ong wa lynti. Katwa ong i tymmen wa san yong i toh wa uni wa lynti da lai khana u ya ka liang ki nongchong chnong katæ ka chnong ka thaw. Wei ki leh da man jur ki wow ya chong sah na u ka. Kini ki chi kurim ar ngut, da chong da sah ki, da suk da sait, wa da yoh khon yoh kti ki. Ka ki khon yong ki toh ka Ngap, ka Bon, wa ka Ngah. Ka dang lai ki sngi, ya kani ka thwai, kawa jooh wa da yoh uni u wah Ryndi kani ka li dkha, da khut ki ka ka thwai Syiem. Wei kani ka dkha wa kylla cha ka bru, da khut ki ka ka li dohkha. Ya katæ ka li dohkha, ka toh kitæ ki chnong ki thaw, da sñiaw suk ya ki kam phyllaw jia chnong yong ki. Da sñiaw kwah noh ki wow pynman syiem ya ka, kamjooh leh ha ki khon ki pateng yong ka, ki ksu bynriew yong ka. Ka dang lai ki sngi da dang im tymmen, da im tymmen kitæ ki chi kurim. Manda poi ha katæ kawi ka sngi, katæ ka li dohkha da em i tæ jingmut wa skhem yong ka. Wow li wan biang ko cha katæ ka thwai. Ym tip i wei leh. Manda dep neitæ, utæ u kurim yong ka wa Ryndi chirup wa ki khon ki kti ki yong ki, da khang ki ka li dohkha, ong ki bei ham lai sah wa i chirta, hadooh u kut hi ki sngi. Ka li dohkha, neitæ man, neitæ jingmut u khia yong ka, ym kwah ko i, tangwa hap lai ko. Ym kwah wei wa da ngeit ko i kiwa ong ki khon yong ka, wa kurim yong ka, da lai yong ko cha thwai, ngam ko heitæ ka thwai wa yaloo ngan ja. Dep neitæ ka dang lai ki sngi uni u wa Ryndi. Da em i tæ sñiaw li ngam yong u khlem u kurim yong u ha ki kti ki mun ki diang. Neitæ em ki por kiwa leit ki sngi yong u jooh lai khuwi u, ne ki por wa leit khih u. Ka dang lai, dang lai ki sngi, lai lai khuwi u, kwah u ne jingmut wa skhem yong u, wa da wan yong li dohkha. Tangwa i tæ jingmut yong u ym em man ki. Ha kawi ka sngi, ha kawi ka sngi, lai yong wa Ryndi, lai khuwi u ya katæ, lai khuwi u hei jingmut yong u, wa da wan yong katæ ka li dkha. Tang ym em wan ko, hei jingmut ka li dkha, ymtoh de yow bood ko u, tangwa yow yah ko u cha ka. Hei itæ donhi, ha kawa dang pyni ko u tæ pyrsit khuwi, da ngam u ha katæ ka um, da tan ka li dohkha ya u, chaitæ i pathai yong ka. Tæ ka burom yong i, da kut ko heini, khublei chiboon, chi hajar nguh. Kamjooh i para khynnah skul yong i waroh. Nga pyrtuit o Aldonza de Florence Dkhar, wa na ka skul kawa pyrtuit Jowai Presbyterian Higher Secondary School. Ka burom wow khana ya phi ha kani ka janmiet toh chaphang u Syiem Saitsner. Wa kam man jait, em heini por, em u syiem wa man wa phylla lane wa man rap. Heini por ka dang lai ki sngi ki por, uni u syiem toh synchar u ya kawi ki chnong kiwa em ha khappud yong ka Ri Khasi Jaiñtia, kawa em toh pyrtuit ko Madur Maskut. Manda synchar uni u syiem ya kani ka chnong, ka dang lai ki sngi ki por, uni u syiem kwah u pynheh, u pynkmai, u pynkhroo ya ka hima sima yong u. Tæ ka dang hiar thma u. Bad uni u syiem man u leh wa khraw, bad man u leh wa khlan bor, man u leh wa chlur hadooh kattæ kattæ. Wat ha ki thma kiwa eh lane kiwa khraw, kiwa khraw dang nud u lai samen u leh thma. Dang nud u samen samen u lai leh thma khlem em kitæ ki nongyarap ya u, khlem em kitæ ki chipai. Tæ uni u syiem wym em leh wa ye, wi leh u syiem lane kiwi twan ki bru wow pynyap ya uni u syiem. Neibhah man u wa khraw bad man u leh wa em bor tam bad man u leh wa phylla. Ka dang lai ki sngi ki por, ha kawi ka sngi, chah jop u ha u syiem Sutnga, ha ki syiem Synteng. Manda chah jop u ha ki syiem Synteng, uni u syiem Synteng da pop lyngkhot lyngkhai u ya i doh i phad yong uni u syiem, yong uni u Kyllong Raja. Manda dep neitæ, manda che ka lai stem, ka yi wa jia, toh wa uni u Kyllong Raja, yow im biang kamwa jooh im, lai wan biang kamwa jooh lai biang, lai syntiat biang u ya ka chnong Synteng, ya kani ka chnong wa synchar u syiem Synteng. Uni u syiem Synteng phylla u ya ini, neibhah u toh wa kamwa ha wa lor da dep wow pam lyngkhot lyngkhai doh yong u, wa da dep wow noh ya ki kjat ki kti yong u ha ki soo lyer leh, hynrei dang im biang u kamwa jooh im, dang man biang u wa u pura wa man u wa ye. Tæ, heitæ da chitom jingmut u hadooh kattæ kattæ wow pynyap lane kammon wow leh ya uni u syiem, ya uni u syiem Saitsniar. Dep neitæ ka dang lai ki sngi ki por, pynlang u da ka, pynman u da ka dorbar. Manda pynman u da ka dorbar, waroh kini ki jan chnong, kini ki syiem. Tæ manda pynman ki da ka dorbar, i buit i nia ki heitæ wa kammon leh ya u syiem Kyllong Raja wow ye u pynyap ya u. Heitæ i por, uni u, chem ki kawi ka buit. Manda chem ki kawi ka buit, uni uwi u bru ong u, ong ya ki, ong u deiwa leh i kawi ka buit deiwa thooh ya kawi ka khynnah khyllood, ka khon kynthai khyllood, kawa miat kynthai bha hapoh ka hima sima yong i, dep tæ yow u man ko kam ka nongpynbieit ya u syiem, yow man ko kam ka kurim yong u Kyllong Raja. Neitæ manda yoh ki chem ki kitæ i buit, heitæ pynkhut noh ki ka katæ kynthai. Manda khut ki ka katæ kynthai, da pynmiat, da pynriam pynbha bha ki ya katæ kynthai. Dep neitæ ka dang lai ki sngi ki por, heitæ mih yaw kani ka kynthai. Manda lai yaw kani ka kynthai, tæ wa ha katæ ka jooh ka sngi wa u Kyllong Raja leh lai yaw. Manda lai yaw, tæ yoo skhet u ya katæ kynthai. Manda yoo wa miat wa dap i run, i rynjing rynjot waroh na dong cha dong da miat lane da manbha mo. Dep neitæ uni u Kyllong Raja sdang u choh bieit ya itæ i rukom man hadooh itæ i rukom long lane itæ i rukom ye ko. Choh bieit u ya ka. Manda dep neitæ lai klam u Kyllong Raja ha katæ kynthai. Manda lai klam u Kyllong Raja, manda dep u klam ya ka, tyrwa u ya ka ya itæ jingmaya yong u ya katæ ka kynthai. Ka leh pdiang ko ya itæ jingtyrwa yong u syiem. Manda pdiang ko ya itæ, ka dang lai ki sngi ki por da chong kurim u ya ka, ya kani kynthai. Dep neitæ, hapyrdi yong katæ ka jingyamaya yong ki heitæ ar ngut, u leh da yoh jingchaniah u na ka, ka leh da yoh jingchaniah ko na u syiem. Dep neitæ ka yoh pynman, ha kawi ka step, ana khai step, ong ko ya u syiem. Ong ko nga, ong ko ya u, ong ko phi skhet kammon mo wa ye phi u lai leh thma. Nga jooh sñiaw wa chwa chaneiñ wa parom ki bru toh wa ym jooh chah rem phi ha kawi ka sngi leh. Tæ man phi wat hadien wa da dep pynyap ki bru phi leh dang im biang phi. Ong ko hei wan chong itæ jingim lane itæ mynsiem yong mi. Khana ya nga kwah u tip. U leh da jur katæ ka jingmaya ha u, hapoh, ha u heitæ. Da jur katæ ka jingmaya yong u. Phylla u ya ka, ym poi pyrkhat wa toh katæ ka kynthai toh kawa da phah da u Syiem Synteng u lai pynbieit ya u. Dep neitæ, uni u syiem khana u ya ka, ong u nga i bor yong nga lane i mynsiem yong nga wa chong toh ha ki sner. Ong u ka dang lai, lada man ki bru, lada hiar thma ki bru, kat wa hiar thma lane, lada pynyap ki nga, kat pynyap, lada ym yoh kiwa ah ya i sner yong nga, da lei lei nga ym yap o, ong u. Ong da lei lei nga ym yap o. Neitæ i daw nga chong i bor i mynsiem yong nga ha ki sner. Khana u ya ka leh ong man ka janmiet, ha chwa ong. Bam ja. Tiusas Aldonza, kindly conclude your story. Conclude your story, please. Time is up. Kani ka story toh kawa ye da u Syiem Kalungraj chirup wa u Syiem Sainsner, kani man ko kawa pynmih chit kjam bha i, man ko kawa phylla bha hapoh ri Khasi Jaintia yong i. Bad kani ka story leh kawa chwa wan yoh kjat ki phareng toh jia ka u snem 705, hachwa wan yoh kjat ki phareng hani hapoh ri Khasi Jaintia. Khublei chibun chi hajar nguh. U kmen i phi waroh u emlang heini. Nga toh u Heinitre Romi Passah, wa na ka skur Thomas Jones Synod College, Jowai. Mynta ka sngi u khana i phi ka juk ka jak ka burom yong ki nongseiñ nongdang yong ka chnong Jowai, kitæ toh ka Bon ka Teiñ ka Wet ka Doh, kamjooh leh ka Mon Mih Niam Beh Niam. I chnong Jowai toh i chnong iwa khadooh dooh wa jied kyrpang u Tre Kirot. Neipyrdi u ñiaw sa, ne wa wi u pyndep ya kitæ ki kam, ya kitæ ki soo rwai soo lynti toh u Kongsan, Mokhai, Mosniang, Motong wa u Morlong. Deilang wa ki 14 waheh yow u man ki nongda nongkher ya ka chnong Jowai. Hadien, phah u Tre Kirot ya kitæ ki 400 ki pulit Blai yow wan chong wan sah ki ha kani ka chnong Jowai, kitæ toh ka Bon, ka Teiñ, ka Wet wa ka Doh. Kini lai ki chaman ki yaw yong u ñiaw sa, wa khut i ki u wan chong ki heini chnong Jowai. Iwa biang i thaw rep, thaw riang, i thaw phih, thaw phat, wa biang ka um bam ka um dih. Tæ ne kini ki pulit Blai dei chong kha kiwa u ñiaw sa, manda yoh khon yoh lad ki deilang wa ki phra kur phra kman. Dei chwa u pa u khan ha u Dong Sniriang, khon kawei Pynwet, da ye wow pynchong pynthiah ya ka Chad Niam Behdieñkhlam, katkam ka jingkular u Tre Kirot ha ka sngi wa kyrkhu ya u ñiaw sa. Da wan pait u ki chisien chisnem. Ki soo sngi le yaw, i hei wow chad hajrong i kti i biar, hei wan i wan i thaw iwa jakhlia. Tangwa toh u man mi uwa chad hok yow pyndap ha dei jingkyrkhu hei rupai yong mi. Neitæ i daw, i kam ki khon ka Niamtre, emkaam bha u soh niam por i ki hukum wa ki adong yong u Tre Kirot, yow u biang u toh i jingim yong i liang wa lang. Jooh ong ki waheh, ki Jowai toh ki bru ki ri bha u chynnia, neibhah na ki wym jooh kulai u tang ki, iwa ha o tæ ha o, ha o tæ ha o. Nadooh kini ki sngi hadooh u katni, yoh skhem i na tæ ka niam ka rukom.